Buang air mata yang tiada arti. Bagiku sekondisi lupakan sabar yang tiada henti. Namun kau tetap tak mau mengerti. Anggaplah saja sedangkan diriku hilangnya jiwa pada jiwamu. Udah kayak papir. Buset. Uplak bener. Hei, lo waduh apa ngelegek semua? Ih, isep. Ih, ngalor, ngalor. Setelan maka gendang. Jul, Jul. Udah. Buset. Lah nggak gendang jadi ngebel. Lah nggak gendang jadi bukan ngikutin neng. Buset, karena nyebutnya uang. Stay. Ya Gua mah apa yang bunyi gua jogetin aja. Gua mah orang beranak gua jogetin. Udah kayak toke. Tukang ngerebab ngatain dewek, bopeng, bopeng. Tukang ngerebab muset bopeng. Gila, muset ada pengkrek. Waduh, lama-lama stroke. Jangan ngomong-ngomong stroke, itu penyakit yang paling berat. Masa? Cius? Cius no. Ini apa? Mie ayam. Hah? Mie ayam? Anjay. Gua kenal anjay. Gua kata jadi wadon orang urus lu, gua omelin lu marah. Orang-orang pakai skrip di sini lalu ngapain kejangkut sih? Gua lagi pakai strip, lu cucu no. Cucu gua no. Tahu mau begini aja, tangan lu dikesana ya. Besok. Gua mau ditelanjur begini dah. Tapi saya kayak boneka ya, Boy. Iya. Boneka Barbie. Boneka santet. Boneka Barbie. Orang-orang pakai lipstick di ombre ya. Lalu gua udah becet-becet gitu. Hon. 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 Nyanyi kayak orang menyanyi. Iya. Nyanyi orang-orang menyanyi bayar ke musik. Lah, gua bisa nyanyi bukan lu doang. Lah, nyanyi bisa nyanyi apa lu? Aku cinta kamu. Aku sayang kamu. Jiwa ini ku kagak enak anjing. Lu nyanyi kudu tahu diri lu. Emang begitu anjing menyanyinya. Ini main rumah siapa? Rumah Ibu Haji. Oh, saudara gua Bonin. Tuh di belakang kenal nggak si Bonin? Bewok. Gua kenal Bonin kemana si Boan. Emang beranak kali rebo, Boan, Bonin, Bodong, Bokir. Itu menurut tari. Kalau nyanyi biar enak aja. Nggak tahu lu malu keluar. Mantepin gua mah lagi malu. Tuh ditonton orang banyak, hutan mada. Lah ibu kita udah ditonton sama orang, masuk ditonton sama Medi. Gua ngajarin. Lo ngajarin. Emang apa? Ngajarin gua biar enak suaranya, biar lembut kayak dulu-dulu. Orang-orang nyanyi boleh, masa gua ora? Wah, penyanyi. Lo gua di sini suruh nandur. Nih lu gua bilangin baru gua bilangin. Kalau gua bilangin nyat muka gua apa? Nyat muka gua nih. Bagaimana gua mau nyat muka lo ora dagingnya bisa? Susah ya. Iya susah, bagaimana nggak mau susah? Nyaro daging di mana? Sini, liatin gua nih, lu gua omelin, malu besok-besok kalau nyanyi begitu. Liatin gua nih, liatin. Gua Malam ini apes amat diomelin cengcorang. Percis cengcorang yang kalau kita pegang-pegang, kita tanya, "Cengcorang, cengcorang, gua mancing di mana?" Begini nih. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti hatinya. Bisa lu? Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dede. Gua ngerti apa jadi bilangin apa gua udah ngerti dah. Kalau habis beranak taruhin banggle. Hei, mandor ini mandor, orang takut sama mandor. Masya Allah. Oh, lu mandor. Mandor sarah dandan gua. Kayak pendekar Yoko. Kalau mandor segede gini, siapa yang mau takutin? Mana sampingnya pitak gitu. Iya, Pok. Emang Pok ngapa sih ngomel baik? Dengarin. Hah? Gua abang. Masya Allah. Nah, Iya, gua kirain lelaki lu. kirain perempuan. Lah emang laki lu. Iya. Lah iya, yang bini lu tukang mendul kan? Marah mulu orang nyanyi, asal gua nyanyi lu ngomel. Lah kagak enak, biar enak apa ya mau apa? Oh, nyanyinya enak gua dengerin. Lah ya enaknya enggak kayak dengerin baik. Gua bilangin. Bukan marahin lu, gua bilangin. Lihat gua, tengok gua. Disuruh mantep lah itu bocah. Merah domba teh du. Tuh lagu pirang begitu. Lagu pirang mah begitu tuh. Gua kayak bisa yang lagu pantun janda. Coba. Naik sepeda, naik sepeda. Suara gua anjing banget. Naik sepeda, mati lampunya. Jalan terus, kapan sampainya? Ada janda, mati lakinya. Mau dikawin, banyak utang emoknya. Kagak enak, kagak enak, kagak enak, kagak enak. Ngapa lah? Buset, ada isinya. Gua kirain kosong. Pantes suaranya kagak nyaring. Letup. Ngapa lo? Gua dipanggil Ibu Haji, suruh ke sono. Asal topeng nyanyi, diantepin. Asal giliran gua, lu marahin. Ayo lu ngomong kali. Nih, gua anak gabus. Anak gabus rame ya. Nih, gua anak gabus yang kalau berantem dikerubutin 80 orang nggak pernah lari. Nih gua. Tapi jagoan aja. Nggak jago gua. Jangan sakti. Lah sakti dari mana? Ilmunya banyak. Lah, ilmu dari mana? Itu. Apa gua kal yang dikerubutin 80 orang nggak pernah lari? Gua. Iya. Lah bagaimana gua mau lari asal bangun diinjek, bangun diinjek. Ayo ngomong sekali lagi. Liatin gua nih. Liatin muka gua. Muka gua serem banget ya. Pantesin mertua gua plototin jengkel. Bini gua mah orang takut pisan. Lah gua melotot dia melotot lagi. Udah lu jangan marah sama gua, nyuci piring. Lah gua disuruh nyuci piring ongko be. Gelas pecah gua diomelin. Percaya enggak bu? Percaya enggak dulu bu? Percaya enggak? Dagang somai ditabrak apa-apa gua main gini. Bagaimana gua mau ampar-amparan? Orang gua mangkalnya depan kandang kambing. Kandang kambing dilepas kambingnya nih dulu. Kambing larinya nggak ngasong-ngasong. Lah masuk ke batang sepeda gua ampar-amparan. Nih gua yang paling jago ini lagi sekarang gua perut gua lagi nggak kena nasi. Perut nggak kena nasi. Puasa dari mana? Perut nggak kena nasi. Maksudnya? Yang kena nasi mulut. Dia ngawain siapa sih? Gua lagi marah, bego. Nih, biar gua nggak monyet. Iya, gua nggak mau monyet loh. Uyutnya monyet. Liatin gua. Ayo lu coba sekali-kali. Lu ngomong begitu, gua nyanyi lu jengkel, gua dimarahin. Nih lu liatin gua. Gua jadi sewot gua. Gara-garanya lu nih. Apa? Ngeledek gua nih. Gua jadi diledek sama orang. Lu ntar gua kutuk lu. Jadi maling gendang lu. Lu maling gendang mulu. Sebel banget. Aduh. Iya, gini siapa yang ngomongnya ya? Emang begitu Pak Haji, kalau orang udah tua mah bener dah, perasaan udah tenaga kurang. Kalau masih hidupnya disebut itu pandangan hidup. Iya, dipandang langsung kepok. Kalau yang udah setengah tua umur 40 tahun itu pegangan hidup. Dipandang hidup, dipegang hidup. Kalau saya yang udah 60 tahun itu sisa hidup. Iya, dipandang orang hidup, dipegang orang hidup, hidupnya digoblokin. Iya. Pada sehat kok? Alhamdulillah. Kalau sakit bang nggak nontonnya. Iya. Punya laki ini bego lagi. Kata dia mau orang basah karpetnya, jangan sampai kotor pakai sarap. Lah masa gelar di sini tidurnya di sono. Yang seng. Ding. Set. Lah bener kalau tunggir digaruk-garuk jadi emang jadi begitu enak. Ding. Ya salam Didik. Ding. Bangun bego. Itu tidur pakai sarap. Lah, nyarapnya di mana? Kok tidurnya di situ? Bego dicangkok. Gue punya laki begini, apa gue beliin racun tikus ya? Lah belum. Pantat Rambutnya hidup banget. Emang bener saya ini punya laki ini udah siap banget tempur. Kalau malam saya minum jamu galian kabel. Bet. Si Obet. Mama. Udah jangan di mamah lagi, telen deh. Muka lu dalam amat mah. Iya, mas umur kedalaman muka gua. Abang ngomong ribet itu bang. Ribet kenapa? Abang makan uli. Mana uli? Itu gigi bego. Iya, laki saya nih, bini giginya belum dipasang jarok. Baja ringan kali. Mama udah kayak dukun telu. Ini pakai apa sih mah? Ya, gua memang ngarep pantas, gua mah apa gua sangsrangin. Buset, pakai celana anjing. Jangan anjing bego. Itu jangan cemburu buta bila tak melihat nyata, jangan curiga hati bila tak ada bukti. Oh. Lebay kayak jablay balai kambang. Lu tadi dandan di mana sih mah? Itu di belakang. Ini rambut sawang mulu mah. Itu bocah pecelengos banget. Katanya orang karang getak. Gua kan denger botak. Mama udah kayak Naruto mah. Bukan Naruto, gua jadi si Jarwo. Botak, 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 botak. Botak ya? Kepalanya botak. Siapa itu? Ini bocah sampai ngajarin sih ya. Siapa? Kamu aja. Aki itu, bukan engkong. Buset, segede gini udah sama mama gua lu. Itu manjat cucu di bawah lu ngejat. Orang mau dia ngatain gua. Takut besok nggak dikasih duit. Gigi mana botak? Bukan botak, ini mah gua bekas penyakit pitak. Kalau pitak segede gini bisulnya kayak apa gue ya? Botak, botak. Udah lu bangun lu, gue sih lu. Cucu yang satu ngatain, yang satu tawa pakai botak. Disamber gedek. Aku gak lu mah. Orang tidur ke dalam. Manjat semua dibawa, bini anak cucu sekarang di rumah kagak masak. Besoknya gue mau bawa kompor. Dulu. Bukan ya? Emang. Gimana kejadian gua? Emang gara-gara apa sih nih? Betul. Buset, timbang ketrip. Lalu lagi peng. Siapa namanya? Siapa? Masa lo bener bopeng. Gimana sih orang ini? Lega. Bisa gue suruh mangan, gue juga ada kentut dia. Itu mah bukan kentut. Apa? Itu namanya Sukma Jaya Perngut. Sukmanya? Kalau Sukma itu wong halus yang nggak kelihatan. Jaya dia yang ngeluarin. Nyak lu yang ngabuk. Udah jadi gua marah. Udah. Udah. Ini bukan mati melu. Ini jomon kuset. Lu pakai mah, lu pakai mah. Coba mantatin ke merah di sini. Antepin. Nah, biasanya yang pakai rambut gua suka nepak. Rambut orang jadi gua balik. Ya lu pakai nih malu-maluin ntar cucu lu malu. Lu ah. Punya bini botak. Dia apa malu? Ini muka lu yang mana sih, Cak? Muka lu yang mana sih ini? Lalu yang bener, Ding. Lalu ndangak wah itu, Cak. Saya ke Pak Haji jadi heran pas rambut dibuka saya nyari muka bingung. Saya pegang ke atas kayak pantat monyet. Dia mah kenal banget sama monyet, udah pernah jadi topeng ngamen monyet lu ya? Gua udah pernah meraya monyet. Mau kayak monyet biar ngerti banget kayak di peraya suka makan tuang. Gua topeng monyet, gua ngamen seharian masih dapat kalau lagi sepi. Kalau lagi rame 50.000, sepi 7 juta. Lah terbalik itu lu. Ada kalau sepi 50.000 rame 4 juta. Kapan gua kalau lagi rame gua nggak bisa berbuat apa-apa. Maksud lu? Lah kalau sepi gua malah ada motor-motor gua tuntun. Punya bini gua anji ongko maling ongko. Kata gua tua-tua kagak hidup lu. Lah terbalik, ya terbalik. Emang gua makanya di mana sih, Ding? Memang ini nih, ini yang ini nih, yang ada rambutnya di depan, ini yang ada karetnya di belakang. Setan lu ah. Lah karet di betot. Mana depan ada kancingnya. Di betot kan mulur. Dilepas cepret. Lah ini pala. Isinya oncom. Oncom, bro. Pecah mati. Mati. Lu pikirin kalau gua mati. Mikirin apa gua? Tukang kamera bininya siapa yang ngekepin? Lah ceriwis lu lah, bini orang lagi dipikirin jadi setan. Masalah, Bang. Masih nerima acara, Bang? Iya, saya ini saya mau memanggil nih. Sekira-kira berapa duit kalau 7 bulan? Oh, udah kagak ngaso-ngaso. Iya, lagi Covid kan susah banget. Apa makannya susah, Covid mah. Bagaimana mau makan orang pakai masker? Acara makan kagak dengan masker. Salah. Subhanallah. Artinya, Masya Allah. Masa bodoh. Oke, saya Bung Haji Rombeng Roma. Saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Jarang Goyang. Elok Roma jarang goyang. Apa salah dan dosaku? Cinta suciku dibuang-buang, subhanallah. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Keramat. Tuh, Keramat. Batok masih ada. Keramat. Coba Bang, saya minta rel. Ini kuping lu aja kegencet. Enggak, jangan. Kuping gua benerin. Orang-orang kuping gua benerin. Kepala gua aja sakit. Oke. Hai orang-orang, hai manusia, sama manusia, hormati malu, hormati ibumu. Ibu kan perempuan. Ya udah terserah lu dah. Yang memberanakin, yang melahirkan, yang ngegedein lu, yang besarkan lu, darah dagingmu dari air susu banci. Wow, subhanallah, ternyata susu banci racun. Banci nih, subhanallah juga lo. Itu Roma. Roma. Iya. Coba Bang, C. Ada ini C. T. Bener enak suaranya gini gue ya. T. Jalan. T botol. Nur Halimah. Nur Halimah. Lagi cepirit di panggung ya, antepin dulu. Menggeget hati menggeget. Itu lagu apa sih, Cak? Itu Nur Halimah. Bergetar tubuh bergetar. Emang kalau gemetar gimana? Begini. Kalau geget ya begini juga. Malam ini ku tak dapat tidur. Entar dulu. Saya langsung digebuk. Malam ini ku tak dapat tidur sebelum diperkosa abang. Najis perkosa banci. Aku tahu. Duet. Kau sudah duda. Gimana ya? Aku pun suaraku di mana sih adanya ya? Suara dia nih nadanya di W sama C. Jadinya WC. Buat orang enak. Aku pun tahu kau sudah janda. Aku pun tahu kau sudah duda. Bagaimana kalau kita bersatu? Cocok. Itu anuku, yang mana? Ini anumu. Bagaimana bapak, pong, abang, cing, cang, cingnya babe? Ya habis merah. Kalau kita bersatu, itu anuku, ini anumu, anuku itu anumu ini. Terus tukernya. Ini kan botol kecap dituker. Oke, kita duet ya. Main gitar dulu. Gitar, siap. Gua gitar nih. Roma. Gitar tangan kiri di atas. Tangan kiri di atas. Tangan kanan di bawah. Tangan kanan di bawah. Yang atas mainin nada dan lagu. Yang bawah dipetik. Habis dipetik itu meninggal pikiran lu mau kulir kek. Habis bisa enggak? Oke, kita ngibur. Ngibur. Iya. Nyanyi. Iya, masa gua mau nandul. Kita duet. Hah? Lagu Haja Elvi Sukaesih sama Jaja Miharja sama Mangsur S. Ya, lagunya apa? Yang kata Mama, ku panggil Mama. Mama lagu Mangsur. Abang manggil saya? Mama. Kayak saya? Papa. Buset, gua pantas banget. Ya, pantas ya? Abang bagiannya saya panggil Bagol. Buset. Anu udah kayak orang Arab. Gua manggil lu Umi. Abang kasarnya Umi. Umi. Ntar saya nyuruh, Bang, ambilin air dong babi. Oh, buset. Abi bukannya babi. Mama papa. Mama papa. Musik bang. Bang, mama papa. Mama papa bang. Bang, mama papa bang. Aduh bang. Ya mati ini si PA. Hey. Yo. Oke. Asik gigi baik. Say. Say. Oke. Oke. Hey. Oke, yo. Kagetnya lu nyanyi papa aja. Gua di mana? Masuknya di papa. Di Lengkong. Gua ini masuknya di papa. Di papa. Di papa. Oke, saya masuknya di papa. Musik. Sambut. Sambut. Begitu saja bagi dirimu yang ku sayang selalu. Papa, ya papa, aduh papa. Lu naik lu perkosa banci nih. Ya papa, yuk. Lu nyanyi aja nyanyi dah. Asal papa lu masuk dah. Oh, lu kagak masuk di rap lu. Iya, kamu puyeng gue nyari iramanya. Oke, kita ngahibur Bapak Haji. Bapak Haji dah. Jangan kemana-mana dulu. Di sini saya bawa teman jiwa kuat semua. Iya, ceritanya malam ini bener-bener seru, sedih. Buat menghibur keluarga besar Bapak Haji. Saya, alhamdulillah saya di kampung ini perdana. Saya mimpin kesenian topeng Harapan Jaya Majak saya. Majak Group. Iya. Saya minta doanya, minta dukungannya sama Pak Haji. Saya baru 2 bulan megang grup ini. Mudah-mudahan saya bisa menjalankan amanah dari orang tua. Amin. Dari almarhum Bapak Nasep, terus pindahnya ke Bapak Tarimin, langsung ke anaknya Abang Malun. Dari Abang Malun insya Allah saya yang nerusin. Orangnya boleh mati tapi seniman jangan sampai mati, harus kita lestarikan. Harus lestarikan kesenian. Senian kita emang orang Bekasi, seninya emang ini. Benar. Oke Bang, kita menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak Haji Ibrahim sama Ibu. Bapak Haji meninggal nungguin lu nyanyi. Hah? Asal lu nyanyi ntar disawer 15 juta. Bener, wah, gua mau tuh. Ya, enggak, besok pulang tanah lu diukur. Oh jangan Pak Haji. Gara-gara nyanyi gue jadi ngontrak. Nah, Pak Haji nyantet tenang. Oke Bang, coba. Lagunya apa sih ya? Lah terserah. Beranak dalam lumpur bisa nggak? Ya aja beranak dalam lumpur. Oke Bang, yang lagu Maja. Set Maya. Maya lagi beranak, gue yang nyanyi. Terserah. Oke. Iya. Enak juga nih. Enak dari mana? Kayak orang PA lu mah. Udah kayak layangan putus nih. Kurang tinggi Bang, kurang tinggi. Kurang tinggi lagi. Hebat ini. Kurang tinggi. Coba Bang taruh di sini Bang nih. Sayang besar buat keluarga besar Pak Haji. Di mana Pak Haji Ibrahim dia hatiku sudah rindu ke Pak Haji Ibrahim. Oke, nah, orangnya nah, Pak Haji. Ayo saya. Baik hatiku, ku sayang kepadamu. Sampai hatiku, ku cinta kepadamu. Sayang, jangan. Keluarga besarnya belum ada yang naik ini. Tuh. Makasih. Tadi Pak Haji apa Ibu Haji ya? Lupa, saya nggak kenal Bu Haji. Saya lupa ingat, kalau cepet lagi mah inget Bu. Bu, Bilang aja minta ditambah itu. Ya nggak apa-apa. Kita cukup banget nah. Ya mudah-mudahan biar berkah Bu Haji. Amin. Ya saya juga, saya besok saya mau sekolah masuk ini. Hari apa, Senin? Enggak, kan yang hajatin guru juga. Nah, berarti lu anak muridnya. Iya. Oke, saya istirahat dulu. Ya, yang namanya topeng itu habis pelawak pasti ada ceritanya. Pasti. Malam ini cerita apa? Riwayat apa? Cerita ini apabila bagus jangan dipuji, Jelek? Jelek pun jangan dicaci. Bener lah. Cerita ini apabila kebawa nama kampung dan kedudukan, itu anggap aja suatu kebetulan. Oke Bang? Ya dah, kita ganti. Kita istirahat, kita ganti sama cerita. Oke dah. Kita atur dengan sutradara saya. Langsung disutradarain. Om Urai.